Цыппӕрӕмӕй ӕхсӕзӕм июньмӕ горӕт Кировы цӕудзысты компьютерӕй архайыны арӕхстдзинад равдисынимӕ баст ерыстӕ. Архайынц дзы хистӕр кары адӕм. Се хсӕн ис Цӕгат Ирыстонӕй минӕвӕрттӕ дӕр Ӕлборты Людмила ӕмӕ Хъӕцмӕзты Юрий. Ӕлборты Людмила архайы номинаци «Уверенный пользователь», зӕгъгӕ. Хъӕцмӕзты Юрий та «Начинающий пользователь». Дыууӕйӕ дӕр ахызтысты республикон ӕвзарӕн къӕпхӕны сӕрты. Цӕуы сыл 65 азӕй фылдӕр. Фӕстаг ӕртӕ азы бӕстонӕй райдыдтой нырыккон технологитӕ ахуыр кӕнын, ӕнӕзивӕгӕй ӕмӕ арӕхстджынӕй кусынц компьютеримӕ. Уӕдӕ социалон хызӕгтимӕ дӕр хӕларӕй баст сты. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Хъӕцмӕзты Юрий ма ахуыр кӕны Хӕххон аграрон университеты дыккӕгӕм курсы. Уӕрӕсейы пенсиисджыты цӕдисы республикон хайады сӕрдар Раиса Шабельниковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ сты хъӕугӕ. Хистӕр кары адӕм сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынц. Азӕй-азмӕ Архайджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Ацы аз ерысгӕнджытӕ сты нӕ бӕстӕйы стай регионӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц минӕвӕрттӕ Германийӕ, Белоруссийӕ, Италийӕ ӕмӕ Арменийӕ.